Mwancho muligere nkati bine biro bindente okoletera umugana kuri sinseme kige cya daraja mbiri. By the way, atara story ya daraja mbiri ga itukone lije Jumatatu na liri tukole chiro daraja mbiri. Lero ndete gukora shopping asingenjo yo kuirira musubati tu akolete story nere ali sinseme cya matieko Bugusero kitutu cha sauti musubati okorwa Priscilla Nyanchama. Twajito gakora muganoe asingenjo yo botaka senkeri yae mechande mengi tu abaroge tigega mwaroche bantu bakuniru sensemo mosende bande batoikerire libatenga tokole shopping itumoirira at least arachakira etora soga ya daraja mbiri ga turagore ibintu bina kisuguri tokole bikombe tokole chisani ebintu biri turanyare ndo tumugorire gitanda ndo tumugorire mattress ndo tumugorire marangeti tumugorire none chiduve at least arachakira bali bonse batomere chibeso siba irule senchira mose ende tote bangambia mun na bande mbagandete ni maite no nae abe ratokinga ngoro cha story ya Priscilla nabo kuira na konyerera nabo igon kuira na tole baka senkeri ya tora mwire bintu biki at least yara twara na sagia yokurara kwaro chitu akolete gal to kanyora chisuguria bwate ni ibere jikoni ya ngoro chikende nke at least tumwire na chisani bikombe tumwire burangeti tumwire getanda tumwire mattress bintu bingi ibyo nere agoke at least daraja mbiri gante turagura chisuguri atogore chisuguri togore ne bikombe ne bintu binde basic needs bikego elitorenchera ki Priscilla nera ratwara mugoko asenka ya bado onye kuigwete bado ko nobwate bintu asenka yago at least chianga nobwate ndagira kende kionskilira atakuru asiko cha familia iga still there space there still time nabo kora boigo elitorenchera ki Priscilla aranyore omugoko nande boigo ko bakiranga mbiya mono sibali bagenda tukonyakorwa nagokonya abantu bamwabo esingencho bali moyo nkonye esigento kaliyo bwate nabo konyo yomino no yomino nera igubiyanga kwa makonyero sikwa murusiria senseme mu gusende in fact toto gucha gukora initiative yo gukonya yo kuira chindagera uchesa abantu bali bacandegete okubabeke okubagachira nabo to gukora kirigento I know we can asenchira mu gusende no turigana Bridget tigatorre tosose daraja mbili gatorara ngigeri turanyali kugura asengencho support ino nabo ngo bakrambia mono bali batumire chibesa gocha se channel ito at least koranchira kitro akonye Priscilla ande turanyoro no nae abo gotoma chibesa yago nkego 200 chiago nkego jose nambe iga badere gaiga toranchira kitro akonye otorne lisa Bridget agire mbiande mugaso kweli gaiga daraja jambi bono nakina tebiria bategere baitonga itokorere Priscilla shopping muswati lingwa roche karotwa situation gali buna yali kwa roche bedroom kento mkiale ngoro ndagira suguri baide cyale nyumba libere boni gabanto bairule bake nanda bande na kito batanga abeko toko yo kuligerera tanyako taranyoro story bakwira noro story by the way a situation yarenge gari ya family situation nimbe sana yani mbabu atikende in short so ekerona roche ngabantu bachakire kueru 200, 100, 1000, 1500 abantu basoiri umebuko amakoko barusi likeli babwate nago kire sana kiageranga at least lero na nyore mattress yakora no nalo musibati na ndo ruchiba singe sana lero tebanga igente kenne njigende ino genda ino mukore shopping mutebingo makonya musamalia mwema abantu ande kurukuliria abantu ngokonya bara abantu bamugabo sana digo bono lero nande bono kura njigasia nenda is bono batebrenga toko enda chira ewek mako musibati atoko gracias moto corro editorenchira kitura mugorire bintu I'm happy that at least a story eri yakuneta abantu I'm ready tigato so echiro tonyore bintu biri tokonyora bike totanyore tinainda monta ta comment asugulibere ichigulire ngoro chira angisa no igaisa to sana inya nabo chigo isana at least bakonyora mbiale chisani nani tigato so echiro ate Amanyira tao yo kotomaro musamaria amanyira tao yo kotomaro musamaria tao yo kotomaro musamaria amanyira tao yo kotomaro musamaria amana na bweme ganda kotomaro musamaria amanyira tao yo kotomaro musamaria amanyira tao yo kotomaro musamaria amanyira tao yo
tonga mwanya bantu tonga mwanya bantu ae tonga mwanya bantu atiao kiwatira moyo aende tiramina amanyire Yesu ngutumaru musamaria sogo gimobo seta barie samba komwa yango tumaru musamaria Sata nige teke kama aye ukulira leire ukulira nana Ndaye mwamu. chanda kile mwamu. Yes, menta nige teke. Yesu ito Kere yale kwa sawo musamaria amona moyo ngutumaru I didn't waiting any. I didn't waiting any. One of Kinda Queva in my children. Agio. Oh, Kenya. I came on. Do that, Moscow. Sobo gimobo eta yoga toko manya nabora some aende mereme kobore. Yes, so wanchu muligire ringa TV iboni gatulese supermarket torenga ngaiko tokonyora mattress ibere because to the cover irira ebitanda bibere kulingana na magani ya baiga babere ba support batetenga ki at least tonyora mattress ibere ebitanda bibere Priscilla no mwana wa bara ba kuralira se chirum au wana to ikirega se supermarket tonya kuligire at least tonyora getande kemo ya 5x6 na boy kende ya 4x6 mattress Bridget timaite saying wa kone no yo ererie beta na oto jotigeka kene ke bungo geito kora ko totigira tanga kitwaso to ikemate matieko yes na kwande nere ante biringa 4x6 aweko ba buya na 5x6 yes na because abana mbali sefani ketanda kelje mu minara le kando na bana barale kando so 5x6 irengata bira ya tenda tigete wocha motore serere una ngayinga yaga na sikwenda oh yo gai naro all right ndo 5x6 okay no to nyori bitanda bibere 5x6 yani mattress 5x6 na boigo 4x6 kitandik jana one rekera kurara at least ago ke nganya sayo kore uwanja kwa right nizi ora omondoria kabwa tunabahuri akwa chingoma natigwa balenze omurawi agaetaga tuwa mata debedire chege mbingwa chaitagageta akuwa ninara agaeta karuta mataga debedire chambingwa tia Samaria, Yesaya gatomo Samaria yetenjeria. Kamu ya kamuya utamanya getari. Kakanepi. Mancho muligire nka TV boni yatoro siga evinte bono tageta soka na birobyo. Ko anda sinse mancho matie ko singa nchio ko irira usbatio iga. These beautiful duvets and mattress zikiwa mbili. Na mkorengeo na it will be a happy surprise kwake which takuwa ni kitu kizuri sana. Hope you will be with us mpaka tufike pale nyumbani. Keep it Inka TV. Okorora mangana rewe Anina vamaya Korora mangana sarigete hata mimi nikifanya wedding sitaleta hizi vitu Boni gatolgereti Priscilla alisema chama tieko but bona to godre mattress boni gato commenta ebitanda bibere at least set be complete. I know nga tora ikera gange to bwate yogo chinchu mongnori still you can keep contributing your money tora nga
twamoroseirie enka ya abeire bya ebigambi ke gotwagurira sakurara n'ibintu bike byo kurira. So let's do it, let's meet etorenga kira kitokonya mongina Priscilla. Toikire se astokoru isi bitanda ebitoko ira watrane mattress igatorenga mo spati igonyolire litkulera kurara bya. By the way okuru no moyo etokenga no bwati besanke oraru ochangiere elio mo spati yanyare komanya bya. Still there's room namba nerega gantu bwate target at least ora noni bya sara bikego tumobekire kento kiliara nyare okora at least yobo bakago soka gakwire na maruba nasana wago sese ni senchire mo sende tetsoga gatonyore bitanda eritomyo kitsinza nanti yabere lire lya salekire baranchira ki toko mo ikiera yaje bwana wapi yu mjema amenda wapi Asante wana biamo. No. Ngeda ndo asibire bya sana. Ibintu mbya mabiro sati. Uneke goreke. Eke ndol. Ngiye manyinali. Odero. Matabi nguma kande simi. Twakodre sawa. Biamo. Mancho moriari no tore ngega iga twakodre twasibire ibintu bingeza ngete ono ngo bikitore. Aso musuba teoria. Ninti nabere ngo sukira ko sebinte tata tariko sorry ko gente que tariko sorry nyamora ngo kubona ki kumba bantaba yambare nse na age ni bantaba yambare nse nyamora nabere ngo kubona ki abasabariya maya abayanga ibakiede kumbe abasamaria baya ekene no bagotoka no barange na sitore. Imagine abantu bamejiofa bagore mte byonse bitoko iriro monto achikorara igubuya twagore kimatress ibere ebitanda bibere my friend mpoko bonye togorete egende ngo chikora ne nyama no toko sambe nyama oroturi toigote ba minto eso gurin tuwagora nyamora ngo bure masori amanga gitinyo kana ko tinkunyara gukora sijiri no magoko isusu guri twagorire enyama ngo gorande asimo fukone turazamba oro nyama turarira tiyoka baidina ndeti gura mabere na umanchumo rigari ntarakora go engane yiga maikura brand market ilinda ko le mugano yiga ntubate target please ntubate target toraruga etaki tubwate ringa ayandora kunuake bintombe toragora bintu na birogo lakini dufenera edufenera mega edufenera mega gaiga ngui bisore buya obrangeti ntuagora kiduve ntuagora batike ntonkero na birogo aisuru ngenda muri tubakoma erio oletira masasi wonti atogende abawa teka kane bike dada irenga 200 kuruga mpaka rogorari studio ruguru 200 aisuru asenge chikora turase tv ndine bikoma yanja ngayore bimore bime dada ngayore na ndade ngara nae karu sadaka nke omuntu tochokonye bintu byoroja nae karu yendara bwati muito no window tato angu wera irende bono konye na inje na inje ngonye nje njandekeze bibigo dada na inje ngonye
Na 500 na choko na ne break tingo. Iko na ngwe 500. Na nyeto na ne break sadaka. Iko kurusi 500 beki gari mabuta minyoke nandi ikono kyabo. Nje nga 500 beke break teyo na nje tingwa ko janga. Nje ni choko mo chango. To janga ro janga. Asenge nje ni mo swati mo ngao ngo ko story na ka ntoko kolere. Sawa. Lakini ndo rosi break yago ni ti tukwa. Na ma tro chima. Kendo rosia. Ni labe buya. Namba yangu nataka ngo tonge namba yangu kwa kanji message. 59 07 59 55. Oyo bono mwakorre bia. Oyo bakai unara bia. Omorange tinga ibere. Na ale mamba. Ke. Influence no bira. Tata 5/6 to kare tibi. Ande bibere. Wa. No muito no ro. Ebere. Yo ga tawa. Awak tu, nanti mau anda lagi jago sesuai minggu, engkau kata. Ndo je kira gitu, ndo je. Mancho moligere noro chega ono chingoli noro chega ne bintu rabie biga ne smart receiver chiduve ibere no chira toko roche bitanda no bira 5/6 into bya nyomba bya nsipi no birega ko gatolo to bya 1/1 Mancho moligere di amba thing ngati guys
Terira ici oro chepra to abugoire bide beyond CP lioko gokyo kubeko mogoko somu swati oigane nkayae lisa se ngaki ko nyere tukelio yeto se kuchia ida ranga kieko zimekuja 5x6 mbili. Mnasikia namna gani? Sekaya hapa ngo cha mate. Atau karanse ko chargura. Itu karanse ko chargura. Mong nanchi karansa. Ngaki mo bwete ga. Unaonaje? Ingoa. Ngaki. Awana bana musose ni womono. Musose ni unai. Bono ga. Risa se. Njua. Momentaru. Njua. Bono mong na tabi. Kamba sufuria ni mbili. Ni ukweli? Si uongo. Ngai suguri chire. Ngai suguri chaba san chaba gani ngai. Ngao motabugati chiange bono mongno sibi chianga. Echumbie baka next year. Musose ni we mwana bose. Chisuguri ma setup assist ibutu tuone. Musose ni womono manno. Mwana. Munaona? Musose ni womono. Musose ni womono. Awe ni mayana. Awe ni ngaki. Igo igora buleti. Bono mancho muligere nkati vito ikire senke iga yo mongino iga twakorete na rumugane ngakemo ana batete ngatabwa ati bintu byo kurarera gatebanga bintu byo kurira tabwa ati in fact it's just the beginning ana batote banga will still do mongina ngigi achirende to aso cyari no mwana yogo murarire mattress mura nekene chinza cyera kango twasiba kigitanda tubarore bakamukurara mubisi bakokoyisi sister mattress njarenga njarenga ya njari je igora sibarango to muraro ya butorango moyo butora kabisa Nasai moya ya nande to beka nando ura ni bolere ya yo ebitanda bono kango twasiba chi voltage Ivana na bao ta kuna kogu. Ntange duve to mongina no borangeti obwa. Ntango to igore. Ayo. Ai. Tango. Kamana ba. Madam. Again. Tanando bonde. Amen. Yo so to saba moya. Digere yango. Sai moya. Bitamba bia na biebi. Ni ande bire bibere. Moche gamuganda. Chipilo kesi no chire. Bono next time kingocha nitatakocha film bedroom. Karibu. Yani biribire obionsi ipi nitagete onyege kunyarekana biro. Bikoreki ebibebekwe. Next kingocha ngo so bedroom nyoya bedroom osa no mwana munyarukore. Mama tenjera cross bedroom wewe bia. Next togocha takanya bedroom bie. Interview bedroom to okore. Semua. Nga kimo ngina kwata. Semua. Akorara zara ya. Kegiba. Ono gaiga. Nte tote bikendi yonsi muligere yo kuligere tigore yo ogocha ko twachirega. Nate mira fo te nyombe ande magendera gocha butambi. Mo bese gotika gocha. Magendera ande musose ni gumono nyasaba igore tinzira ande makonya abande munanchega mwakoni. Tata tigaba kumono nanda ba kumono. Ase mogo tacha. Magendera bunyasi bunyago subok. Ngio tabwatira ndo mungu. Iga. Bono go to ikire gangi nando ro chitra comment. Entonta wa tipikara kinta bangai nakti. Ngondera timbu atu namro jo bunyasi bole sika. Aranga tanganya ore ngane ngombe iga. Abo nyanko nyakolisi. Nanywa mabere. Sister. Yes. Tote bianga. Ngaki.
Isinyiro kwa nanyo kwana. Ngikwara lile. Nala maajabu. Tabi yangu muligerio ndo wensikia yonsiga. Bote bagaki bali basote okoboko. Basesenigo. Mbare merugaki. Mwato rusiri atano. Wono next time kingoja. Tanyore ngambulire mwarete kubia itandakirie munginara berali orusia ali bintu bitwaro chalia obeki ino maatalia wono kiro because bimbigo isana rumu ya mono no roche nake wono kiro montatu ale munginara ale bieka na singi muswati mwete wona na yora ara bieka pakolia korre oirani inkirande ke miste senyombe nonye kiro konto bwati actually ndagira te yaro ikungangana tu gatora chakira igambia tole kire bya sogocha nandi nyasandera ko baseseni aba igorere bisieri nandi mogendera gocha mutiga no kwenda mobakwani nandi mobatebi baseseni gu twabaire kali aso yigorwete chibesa chikagore bintebi murigereria ngo ga motebi ngo kende oyo rwete tari miru nonye nyasandera ko moigorere bisieri nandi amamentere tari miru nonya paka dojo mwana chakire kurara mapema kitoro ase igono wagokire nandi magendere guseseni gumono mono ya tukore na yodota na nero gutusabira gato so ketukore ni mancho muligereti atukore na munyaruko iga atoelinga na lio mwalio ukiona mama yako amefurahi unasikia namna gani? Nafurahi sana. Neno yako ya mwisho kwa wale ambao wamecontribute, wale wamesaidia ili tufike hapa, na pengine kitu yote unaweza taka kuongezea? Naomba tu Mungu awabariki. Awabariki sana. Na msingi. Yani more mbele mwana. Yeah. Basi sema. Okay. Yole yole tabatiga. Ya kilima. Ntutiga tukoro kuruga igachinseme chiga chia matieko mwancho muligereri andi still naboturaga nikwira naga igasinga nchiko yero rero na mongino bado ngote bali tabwati birogo ebintu ne bingi ndagira. Thank you so much aswali baruete umuchangobo elieto ikirani eringani rigari rero embra ya tule sana lakini twatebanga rasma toikega iga mongino yara arebia na kiagere twikire iga ne abatu anyoliru genteke nengeke nenkiringa twaikire iga set kuliara manyaruko iga nere bo igon twatebanga atiganya korengera rikato kuirana natagita masomo sana ndwaro cha story yae natagita masomo natatakuye so skuru elia achenchio bugima bwa inkaga iga zaidi na baigwete kuirana form 2 3 4 lakini bo igo karatwala kanyo kuligereria gatebanga na bara chore kosi na erote birenga na bakora plumbing bakora tailoring na bakora building and construction na bago corona catering tianya kui judge in maybe some 2 days nabo to kuira na gaiga to ranch ki iraro de to ko rena masabo ke era na tene kan sokuru to sabira ayo to sabe Bwana ni asante kwa sababu umetulinda asante kwa sababu wana wako bia mara sasa mchaya ba mtoke kile nyumba basi sio nyumba to batiwa mwana tibagura na seba to batiwa kana ro wika mwana tibawi kabiantu wake ngandi nastita basore ya manje so kristo mtone kwa sababu na kwegen amen.